Kemudian tidak dibolehkan memberikan bagian dari kurban sebagai imbalan untuk upah. Ini sepakat ulama. Dalam penyelenggaraan penyembelihannya, baik kepada pekerja termasuk panitia. Jadi, menyediakan kupon khusus untuk pekerja, menyediakan kupon khusus untuk panitia, dan mendapatkan dengan kupon itu daging korban tersendiri atas nama itu, itu namanya ujrah, jasa, imbalan dari pekerjaan. Itu dilarang oleh Nabi. Seluruh mazhab mengatakan terlarang. Ambo heran, kini ado urang nan anggan mangarajoan itu, ndak amuah. Dengan berbagai alasan, lah tabiaso di siko. Mana yang lebih tinggi? Petunjuk Rasul dibandingkan kebiasaan awak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha, malarangnyo. Di dalam hadis sahih, dalam riwayat Imam Muslim, dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aquma ala butnihi." Aku diperintahkan oleh Rasul untuk mengurus onta beliau, wa amarani, bahasonyo caliak, dan memerintahkanku, Nabi memerintahkanku, an aqsima luhumaha, untuk membagi dagingnya, wa juludaha, kulitnya, wa ajillataha, dan hiasan punggungnya. Jadi, unto korban tu biasonyo diselimuti pakai kulik binatang pulo, sahinggo gagah bantuaknyo. Disyiarkan seperti itu. Ajo kulik palampok pungguangnyo tu harus dibagi pulo tu. Perintah Nabi kepada Ali. Dan memerintahkan pula Nabi, perintah Nabi berikutnyo, "Wa alla u'tiyal jazzara." Dan Nabi memerintahkan, "Jangan saya berikan tukang jagal." Itu pekerja tadi. "Minha syai'an," sedikit pun dari kurban itu. "Fi jizaratiha," dalam penyembelihan pengelolaannya itu. Wa qala, dan Nabi berkata, "Nahnu nu'tihi min indina." Kami mambayia dari kami, kami agiahkan dari kami, jan itu agiahkan. Di ma lai ragunyo tu? Nan anehnyo kadang-kadang babawo istilah-istilah lain. "Ah, indak, Buya, ko gotong royong sajo ko." Ah, jadilah ko iyo gotong royong. Kalau ndak dapek, oh, ndak dapek tu singguang awak. Tu ndak gotong royong namonyo tu. Nah, kalau ado mandapek dek karano itu, itu ujrah namonyo tu. Tasarahlah awak agiah namo macam-macam. Kadang namo tu untuak mailak dari petunjuk Nabi. Wajar ndak itu umat Nabi Muhammad begitu? Oh, indak, kami sukarela sajo. Kalau ndak diagiah, Pak, ndak amuah doh. Tu ndak sukarela namonyo tu. Kalau ndak sukarela tu diagiah, ndak diagiah, ndak peduli awak doh. Tapi ini kupon ko khusus ko untuak pekerja, ko untuak panitia. Baa nan kok mandapeknyo? Karano nyo pekerja. Buliah ndak awak nan ndak bakarajo dapek kupon itu? Oh, ndak bisa. Nah, itu namonyo ujrah. Kama se ka dialiah, kama se ka diputa lalai. Hakikatnyo itu jasa pekerjaan. Itu nan dilarang dek Rasul. Tapi bukan berarti urang itu ndak buliah mandapek upah. Buliah. Tapi indak dari kurban tu. Nabi mangecekkan, "Nahnu nu'tihi," kami maagiahnyo. Nah, berarti harus disediakan jasa itu oleh nan punyo korban. Waduh, nan ndak namuah panitia, oh, peserta tu, Ustaz, Buya. Yo, ndak berang-berang, ndak masalah tu, ndak namuahnyo. Agian jawi ka inyo. Ah, ko jawi ibu ah. Bantailah surang, kulitilah surang, cancanglah surang, bagianlah surang. Salasai masalah. Karano nan tasuruah manyambelih, nan tasuruah manguliti, nan tasuruah mambagikan sia? Orang yang berkorban bukan panitia. Panitia itu menjalankan berdasarkan amanah, berbentuk perwakilan. Kalau ndak namuahnyo manangguang itu, berarti ndak bisa diterima perwakilannyo. Jadi kadang-kadang awak tidak mempedomani petunjuk iko. Bakareh juo jo caro awak dengan berbagai alasan. Baa kok ndak sami'na wa ata'na sajo awak? Nah, berikan jasa orang yang bekerja tadi. Labiahkan 100 ribu, 200 ribu per orang, lah dapek bara tu? Sudah 400. 100 ribu sajo lah 700 ribu sikua jawi. Barikanlah agak 300 ribu, 400 ribu tu. Bara urang nyo? Bisa pambali minyak dan berbagai macam. Tapi untuk jatah dia sebagai warga, berhaknyo dapek. Karena itu bukan imbalan kerja. Silakanlah. Sebagai warganyo berhak mendapek kupon biaso, silakan. Tapi atas nama pekerjaan dia tidak boleh menerima dari kurban itu. Termasuk kulitnya. Nah, ado juo nan bakareh. Oh, kami nak iyo juo dagiang. Buliah. Ado caronyo. Labiahkanlah. Kadang kurban di tampek itu sampai 10 ikua bagai. Kadang labiah 10 ikua. Kalau dilabiahkan 100 ribu surang untuk pekerja, saikua jawi bara tu? 700. Kalau lah 10 baranyo? 7 juta. Nah, 7 juta tu balian jawi sikua. Kan dapek jawi sikua lai. Ndak paralu lo barsyarat umua doh tu. Karano nyo ndak untuak korban doh. Nah, basapi nan dibali, jawi nan dibali untuak pekerja tadi, bantai lo katiko itu. Nah, jadikan dagiang itu untuak upah. Tapi awak salamaik dari larangan Nabi. Baitu bertakwa dalam beribadah. Berusaha untuk sam'an wa ta'atan. Itu takwa. Tapi kalau indak juo lah berbagai caro ditunjukkan, berarti kebangkangan kepada petunjuk syariat nan ado dalam diri lah itu. Buliah, nak jawi ko solusinyo ah. Balilah jawi tu jo pitih upah ko ah, nan lah disadiokan dek peserta. 10 ikua jawi siko, satu sapi 700 ribu. Karano lah dilabiah 100 surang, kan tujuah urang. Kali 10 lah 7 juta. Balianlah jawi gak 4 juta, kan cukuik gadang jawi ni. Sambelih katiko itu, dagiang nan un jawi itu pakai untuak upah. Indak terlanggar larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian bagaimana dengan kulit? Kulit dilarang dijual oleh peserta kurban dan panitia. Kenapa? Karena panitia tu wakil peserta. Kalau panitia nan manjua, samo jo peserta nan manjua. Nah, kenapa begitu? Wakil itu bertindak atas nama yang mewakilkan. Samo jo urang mewakilkan nikah ko. Kalau ado urang ka menikah, diwakilkan misalnyo ka seseorang. Keceknyo, tiko ijab kabul, "Aku terima menikahi anak bapak, mewakili kawan ambo si anu, dengan maharnyo sekian tunai." Kan begitu kan? Sia nan menikah? Urang nan basalam tu kah? Atau kawan nan diwakiannyo? Kawan nan diwakian jadi bawo lo bini urang. Ko tindakan wakil, tindakan nan mewakilkan. Jadi, kalau panitia nan manjua, sia nan manjua sabananyo? Peserta. Kan dilarang dek Nabi. Nah, di dalam hadis Abu Hurairah diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Hakim An-Naisaburi, Imam Hakim mengatakan hadis ini sahih. Syekh Albani mengatakan hasan. Hadis ini bisa jadi hujjah. "Man ba'a julda udhiyatihi," siapa yang menjual kulit korbannya, "fala udhiyata lah." Ndak ado korban tu inyo. Nah, ndak ado nan kalua dari hukum itu, melainkan sebagian dari kalangan Hanafiyah. Nan lain mangecekkan haram. Aman ka awak pacik. Tentu labiah kuek hukum nan mangecekkan dilarang. Tapi baa kulik ko caronyo? Nah, sederhana. Agiahkan ka fukara dan masakin. Yo manga ba magiahnyo dicancang, manga dicancang. Agiah se ciek-ciek ka inyo. Piliah urang fakir miskin nan mungkin nyo samo dapek jo nan lain 1,5 kilo atau 2 kilo atau sakilo, tatapi kaluarganyo jauah labiah besar, kondisi labiah parah. Nah, agiah kuah kulik jawi. Nyo tanyo, "Ka manga dek ambo dak pandai mamolahnyo dek Pak Panitia?" Ndak, antilah kok tibo urang mambali jua dek awak. Orang yang menerima tidak dilarang menjual. Salahnyo. Kan masalahnyo ndak buntu sadonyo tu. Cuma kadang parangai panitia ko ado, ado ndak ka diatur-atur, itu masalahnyo. Itu masalahnyo. Berarti ketundukan kepada petunjuk syariat nan ndak ado. Supayo labiah aman, jalannyo. Sudahlah, tarimo urang kamari, "Pak, Pak, bara urang?" "Kuah, kulik 10, 10 urang, ambiak ciek surang." "Manga kami, tu ado urang ka mambali kulik dah, Apak lah baretongnyo, tasarah dek Apak lah sinan." Kalau itu dilakukan, melanggar ndak? Ndak ado melanggar. Kenapa? Karena orang sudah menerima, berhak untuk menjual. Nan hebat bana kini, kulik ko dijawi juo lai, alah dijuanyo ka urang. Lun tangga dari jawi lah juanyo, lah tarimo piti. Dan berbagai macam. Nah, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Banyak lagi sebenarnya yang perlu kita perbaiki. Cara pemberian. Kadang dek karano caro awak tu ado lo nan ndak tapek. Urang fakir, urang miskin, nan tahariak lah. Nan talecehkan, urang dek arok kadang-kadang badasaknyo, basasaknyo. Padahal kita harus menjaga sadakah tu jangan diiringi oleh adha, oleh kalimat, sikap yang menyakiti orang yang menerima, yang merendahkannya. Karena itu, satiok tahun usahokanlah memperbaiki supaya ibadah awak iko tagak di ateh ketakwaan. Itulah pesan ambo. Tacukupkan sampai di siko.